Acara baru rah pingan. Ala 2018. Aduh, barang, ha? Aduh, barang. Mana pingan? Meukré pada peungeue, ha? Lagi. Gila, gila, ha. Nyan celok keunoe. Cara baru, cara baru, cara baru. Nah, meunan khauri nyoe lagèe nyoe ni kira. Contoh barang. Contoh barang nyoe. Kenapa ya pernah Pak nyoe kada peugah? Kada jok nyan. Kada jok kamera nyoe. Kada jok nyoe. Contoh ni ini, kan? Ha. Di kompor lé. Kompor-kompor ka padum yue ka bikin tu, kena mantong. Padum buat bidang tu, padum belakang lah. Nah, kepala preman ni, Pak. Luar randa ni, Bu. Hah? Luar randa. Ini contoh. Ha, luar randa bacut. Ya, jual dulu. Oh, ni nyan bak pisang, nyan bak pisang. Cang-cang, bung. Tanglai. Tanglai. Udép kompor. Udép kompor bacut. Nyan Jawa dia punya bacut. Jawa bacut nyan, ban. Nyan gawa-gawa ya rata. Kam kubo bacut. Dia kompor lah, yang tu. Nyan, ban. Nyoe kan gulai pajoh ngon bu nyoe biasalah. Ha, tak. Nyoe, nyan contoh nyoe. Ha, contoh. Nyoe kuah eungkôt zi. Ha, culok di lam nyoe. Ha. Puta, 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 puta. Ha, ni kiban glé. Hana payah pakai ija lé. Ya. Ha, ni nyan culok lagi glé. Ya, langsung cuci. Ha, nyan langsung juba keudeh u keue keudeh. Ha. Bèk gadoh mita lé. Mita lé nah. Mita lé kayèe nah. Habéh dah kayèe, ureueng gadoh. Nyoe dua lagi dah kerja. Nah, bang. Nah. Nah, ni kiban glé. Lancar mah. Ya, nyoe lancar mah. Ya, ni kiban lagu. Nyoe culok lagak ya, ni culok. Culok. Iya. Kenapa ya harus ya, nah culok mantong. Ha, ti boleh. Ka bereh, bereh, bereh dah habis. Hai. Nyoe kompor ya, yu. Kompor. Ya, oh, budi. Ka bereh, selesai.